Songkor Reang no Paritosh Debbarma bai khe ye personal attack khemo ni baoh panda wo chung jati ni ong ye, keha dopha ong ye chung sisa bono press meet khe chung sani choung sei. Hing khe chung poila wo sanchumo khe Paritosh Debbarma bung sa wo, Songkor Reang ni baoh panda wo. Tini yo chung ro phaimo ma le chung keha party no support khe ye chung phai pho ong ya, chung Bru jati ong ye, keha dopha ong ye, keha personal attack khemo ni baoh panda wo chung tini yo ma phai mi sei. Chung poila wo chung si ou, Paritosh Debbarma bung Songkor Reang ni baoh panda wo tma sa ye thanng ha bini video wo, keha video viral ongmo ma wo. Are ong mi chung ro wo sanchumo ma le, tini yo bung le spo, spo bung le bodei khe personal attack khe ye keha brouh no sa yag nai. Hing khe tini yo chung tongmo ma le buktui zaga wo tong, chung tong ou chini India ha wo. India ha wo tongmo le chung constitution hing ye chini tong ou, chini rights tong ou, je brouh pho candidate bahcha ye tongmai ou. Hing khe tini yo ro wo candidate bahcha ye tongnai pho sudu Songkor keha ya. Chini Bru ni bsing yo pho, chini Kanchanpur constituency yo pho chung nai hai hing khe, bangma candidate bahchapai ye tong ou. Hing khe boro wo Paritosh Debbarma le tma ong bai ye Songkor Reang no keha le personal khe ye bermai boi no hing ye bung tma ong mi personal attack khe phi. Chung bo ni reply chung nang ye tong ou. Hing khe poila wo chung sanchumo le bo bermai boi Songkor Reang no ticket rinai le spo phi. Bo ticket rinai pho bung sa ye thanngmo dei ong khe party thanng ha, bubagra no ham ye phainaiha hing ye bung sa ye thanng ou. Hing khe bung abo dei khe sa ye bung sninglaimo hing ye no bung nijer no bung porichoi ri ye tong ou. Hing khe porichoi ri phi ye tong phi khe de bung te keha no akhe khuikhlai ye saphi mai. Bubagra ni kau la ya hing ye bung sa ou. Hing khe bo no chung sani mchumo le bubagra le spo phi. Bubagra pho lai thanngnai ADC election no le bung pho bo TSP ni khe ye no bung pho candidate bahcha ye MDC ong ye tong ou. Chung abo joto si ou. Hing khe boro wo nrao ni aro bsing yo brekhe ye nrao ni abo central wo brekhe ye function ong ye bodei khe ye, bung ticket mai bi ye phai ha. Chung abo le chung sasouh pho no lamai ya. Hing khe pal de, pal ya de, bo kau no chung khna ye tong ou, abo pho no chung pal de, pal ya de hing ye ma le chung abo pho no sisouh ya. Are hing phi pho chung sani choungmo le brekhe ye keha no khe boi, keha no khe kau phi. Hing khe keha no khe tuikhlai phi ou, keha no khe tuisa phi ou khe phi. Abo ma no se chung sani mchu ou. Hing khe bung Paritosh Debbarma bung tre keha bung sa ye khuinangmo khe bung keha YouTuber, bung Thailand no tong ye phainaiha hing ye bung sa ou. Bini samung no tui ye sanai le spo Paritosh Debbarma le. Samung le ang pho tang ye tong ou, being pho tang ye tong ou, joto no tang ye tong ou. Bo le chini interest o, chini profession se. Hing khe bo no sa yag nai le spo bung. Hing khe bini interest tong ou bangma wo no. Bo le political ni kau pho no ong ya. Hing khe abo no bung sa yag naima le chung, abo no le chung mani ye lamai ya. Mang bung bodei khe ye saphi, abo no le chung response ri ni hing ye chung bung no sa ou. Abo ni khe chung nai ye tong ou, thangsa, thangsa, thangsa. Chung thangsa, thangsa hing khna ou. Thangsa ba bo de klái. Keha no tuisa ou, keha no tuikhlai ou, bo de thangsa ma klái. Bo sisa chung bo no pho reply ri thou hing ye chung nrao no saingphi ou. Hing khe tre ang sanchumo khe bung bo Songkor Reang no chung nai nai haing khe, bini nai nai haing khe, bung political background ni pho ong ya. Hing khe bung nijer pho no bung sa ye tong ou. Bung le Thailand ni lai thanngnai April wo se bung phai ou. Himba bung no dopha hamyag ye bung no sungsa yagmo se. Hing khe bodei khe no chung joto pho no nuh ye tong ou, bini samung rao no pho no chung nuh ye tong ou. Hing khe bung bodei khe ye bung samung tang tongmo no bini bo le bung pho no dopha ni baoh samung tangnai hing ye bung phai ye tongmo ni baoh panda wo bung tang ye tong sei, chung abo no nuh ye tong ou. Are ong mi bo no bung no bodei khe samo ma le chung mani ye lamai ya. Hing khe abo thaohphi ya, tre chung lai thanngnaima ADC election no pho chung nuh ou. Chini dopha wo brekhe ye, bodei khe ye, bodeima same same gotona ong ye thanng. Lai thanngnaima ADC election no khe Miriam Mi no pho bodei khe ye no ticket ri ye yakgo khe pherao la ye bodei khe ye bini career nosto, political career nosto khe ong ye thanngmo ma. Bung taoh wo keha politics wo pho bung tang ya khe, bung active ong ya khe ong thanngmo ma nuh ou. Hing khe bodei khe ye ong tong khe tini yo chung keha kenoi jati ni baoh samung tang ni, dopha ni baoh ye samung tang ni hing ye ong tongnaima pho chung achouh sluh ye thanngma bodei khe ye samung ong ye tongmo ni baoh panda wo. Tini yo bo Songkor Reang no pho bodei khe khe ni ong de klái hing ye bodei ma no sisa sakhlai ni mchuphi ou. Hing khe abo ni khuiphi ye chung nuh wo Patal Koina no pho no chung bodei khe ye bini career pho no bung taoh wo bung tre politics wo no bung tang ye thanng khna. Aro pho chung bodei khe ye brao phehlai ye thanngmo bai khe ye Patal Koina no pho jater jat khe social media rao wo bung no jater jat khe samo ma rao pho no nuh ou. Chung ching chung dopha hamyaklai ye tonglai na hing ye hingnai rao de bodei khe ye keha no tuikhlai keha no tuisa khe phi. Bo no pha sisa chung chounglai ye naigra na. Chung joto chini dopha rao, chini Tripura ha wo tongnai rao joto choung ye naigra na hing ye ang bo kau no pho no sa ni mchuphi ou. Hing khe chung tini yo chung ro wo Tripura ha wo tongnai rao chung keha choungthaima khe, chungba gonotontro wo de tong, democracy wo de tong, ba rajtontro wo de tong, bo pho no sisa ang nrao no sungkhlai ni mchuphi ou. Chung gonotontro wo tong ha hing sing khe chini full rights tong ou. Chung keha candidate ong ye bahcha tongnai de, nung keha jati ni baoh, dopha ni baoh ye samung tangnai de, bo le chini rights tong ou. Hing khe boro keha pho personal attack khe ma aro wo rights kroi bini. Sbo nang khe bodei khe ye sa ye tong khe chung Paritosh Debbarma ni against wo pho chung FIR pho no ma khe nai. Mami hing khe bodei khe ye samo ma le chung mani ye lamai ya, keha jati no tuikhlaimo dei khe ye ong ye tong mi. Abo baoh panda wo chung bari khe bkha sa ye ma tong ou. Chung sudu Songkor Reang ni baoh panda wo ya, chini jati ni baoh panda wo bo le naikhlai ye nuh ya khe ongmo ma khe chung nuh ye ong tongmo ni baoh panda wo chung tini yo bo press meet ma khe mi sei. Abo dei no chung tre sa ni mchumo le, bodei khe ong tong si haing khe, chung brekhe ye chini ha no tuilai mai ni. Chung tini yo nai nai sing khe chini dopha wo chung kau baha tongma thangha, thangsa, thangsa hingmo ma le chung le thangsa le ro le chung le nuhmai ya khe ong ye tongmo ni baoh panda wo. Chung khatung ye tong pho, chung thangsa ni lama wo hing chu ye tong pho, bodei khe nuhmo ni baoh panda wo, kha samo ni baoh panda wo chung tini yo nrao ni buskang wo chung phai ye bo press meet ma khe lai mi sei. Are mi chung chini dopha rao no chung sanchumo le, chung bodei khe se keha jati no tuisa wo, keha jati no tuikhlai ou khe khe ting sing khe chung le bro wo thanng nai chung chini thing yo bari khe confusion pho no souhphai ou, khanangmo pho no tong ou, khe chung chini rights tong ou, chung sbo no, chung chini leader snamnai, chung sbo no vote khe nai bo le chini rights tong ou. Hing khe abo no chung rights tongmo ma no bodei khe keha no tuikhlai ou, keha no tuisa wo khe khemo ong sing khe chung abo no mani ye lamai ya. Are baoh ni chung joto si ye nai na, sbo le kaham, sbo le hamya. Hing khe taoh jora wo chung chung ye nai na Songkor Reang no. Chung tini yo bo Songkor Reang no chung kaham, tini yo ro wo ma samo ma khe chung khanang ye ma tongmo khe, chung taoh jora wo nai ye nai ha, bini public speech rao wo chung nai ye nai sing haing khe, keha no pho bung hamya samo kroi khou, bubagra no pho hamya samo kroi khou, hing khe ro wo ni against wo tre tre party tang ye tongnai, IPFT ni party tang ye tongnai, abo no pho chung Prem Kumar Reang bung no pho no hamya samo kroi khou, hing khe tre chini bubagra no pho no hamya samo kroi khou, hing khe chini CPIM ni chini candidate bahcha ye tongnai Rajendra Reang bung no pho no hamya samo kroi khou. Hing khe tre chini jater jati ni chini independent khe bahcha ye tongnai Biman Joy Reang bung no pho no hamya samo kroi khou. Bung le sudu samo ma le chini jati ni baoh panda wo sbo le kaham, sbo le hamya, abo no se nai ye sudi, ang hamya ong khe ang no pho ta sudi, bo kau se sa ye tong ou. Hing khe bodei khe ye bung sa ye tongmo ma no chung joto chung sraui lai ye nai na. Chungba buktui dei ma jat leader no chungba buskang wo nang. Chung abo le chung taoh wo chung siphai ni nang msong ha. Keha jati no tuikhlai ye, keha brouh no tuikhlai ye tongnaima, abo dei khe ye, abo dei ma politics tangnaima brouh no le chung le hamyagmai ya. Mangmi abo dei ma politics tuimo bai le chung hampanda pho no tuimai ya. Chungba brouh wo hampanda tuinai khe ba chungba baha khe se chungba buktui kaham no khosa khe, buktui dima wo khe chung kaham khe ye hampanda mai nai, chung jati dopha no hamlai ye, hiaolai ye tongmo ma se chungba nang ou. Keha no tuikhlai yo, keha no tuisa wo khe ongmo ma le chung le nang ya. Are bo ye ni chung bo press meet chung ma khe mi sei, chung bodei khe personal attack khemo ma, bodei ma politics wo, bodei ma ta tuisoi ni ongthou, bodei ma politics le, bo le dirty politics hing se chung le bo le mani ye la ou. Are bo ye ni joto dopha chung Kanchanpur wo tongnai bai, hing khe Tripura ha wo tongnai joto dopha bo kau no khna sa di. Nung je jat no nung politics, je jat no pho nung thung tong pho, nini jati dopha no hamya mi ong sing khe, bodei khe ma kau no nang ta tuisa di hing ye chung bo kau no chung nang joto ni sahka wo chung sa ye ma khnari mi sei, bo suh no aing kau le pai ri ha.